W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Jako i my odpuszczamy naszą winowajcom i nie budź nas na pokuszenie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna nasz Przebu, błogosławiona nas. Chwała Ojcu i Synowi i Duchu Świętemu, jak nas tu, teraz w wieku. Amen. Amen. Telling them to close the window. Okay. What is the first word of Apocalypse in your Bible? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystko dobrze? Szczęśliwy? Szczęśliwy. Revelation. Apocalypse. It says in my translation it says Revelation, but the name is Apocalypse. No, Polish Bible, first word. It says Revelation of Jesus Christ. Okay, fine, okay. Or of Messiah. Okay. So most welcome to this retreat on Apocalypse. Serdecznie Was witam na rekolekcjach na temat Księgi Apokalipsy. For some it is a bizarre book. Dla niektórych jest to dziwna księga, With the strange figures and numbers and która colors. zawiera dziwne postaci i dziwne liczby. But for the ancient church it was not a very difficult book. Ale dla Kościoła starożytnego nie była to trudna księga. Between BC 300 Pomiędzy rokiem 300 przed Chrystusem and AD 300, 600 years. a rokiem 300 po Chrystusie, czyli przez 600 lat, There were tens of apocalypses. pojawiło się dziesiątki apokalips. Like we have cartoon in the newspaper and so on. Tak jak dzisiaj mamy komiksy w gazetach, They were enjoying the apocalypses. tak oni lubili tworzyć takie teksty o apokalipsie. Actually, it was a Jew, Ezekiel, who started this literature. Całą tą literaturę zapoczątkował Żyd, który nazywał się Ezechiel. Many theologians consider that Ezekiel was not fully normal. No a wielu teologów dzisiaj uważa, że Ezechiel nie był do końca normalny. Sometimes prophets behaved very strangely. No, prorocy czasami zachowują się bardzo dziwnie. Isaiah walked naked in the street. Izajasz biegał nago po ulicy. Ezekiel shaved off his hair. Ezechiel zgolił sobie włosy na głowie i brodzie. Parted into 4 parts. Rozdzielił na 4 części. And put in different places. I poukładał kubki tych włosów w różnych miejscach. After 14 months, Po 14 miesiącach his hair grew. jego odrost powrócił. So the Spirit took him by the hair. I wtedy Duch, czyli Pan, wziął go za włosy, chwycił go za włosy. So grow hair, the Spirit can take you. A więc jeśli chcecie, żeby Duch was pochwycił, to zapuśćcie włosy.
Women, it's easier for you. Kobiety, wam będzie łatwiej. Now he knows. So this apocalyptic literature A więc ta literatura apokaliptyczna was very famous and common. była dobrze znana i powszechnie ją stosowano. And Ezekiel mentions one, Daniel, Ezechiel wymienia taką postać, która nazywa się Daniel. who was known for his wisdom, Daniel znany był z mądrości, who served in the palace of Nebuchadnezzar. posługiwał w pałacu króla Nebuchadnezzara, The king of Babylon. króla Babilonu. And he also had some visions. Daniel również miał wizję. Later, his disciples collected them and put them into writing. Później te wizje jego uczniowie pozbierali i spisali. And Daniel also wrote in an apocalyptic manner. Daniel również pisał, posługując się stylem apokaliptycznym. So John's apocalypse is not totally a new type of literature. A więc apokalipsa świętego Jana nie jest nowym typem literackim. In the Old Testament, we have a figure called Enoch, W Starym Testamencie mamy taką postać, którą nazywamy Henoch. who was taken to heaven, On był tym, który został wzięty do nieba, like Elijah. tak jak Eliasz. So there were many literatures in his name, Enoch. I powstało bardzo dużo literatury, która nosi w tytule jego imię, Henoch. There was an apocalypse of Moses. Była również apokalipsa Mojżesza. So what I am trying to say is, O co mi chodzi? it was not a new type of literature for the early church. O to, że dla wczesnego Kościoła nie było to nic nowego, For us, jeśli chodzi o gatunek literacki. for us it looks strange Nam się to wszystko wydaje dziwne, because we are not quite used to such a literature. bo nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego gatunku literackiego. But from today onwards, it will not be any more strange. Ale począwszy od dnia dzisiejszego, ten gatunek przestanie wam być obcy. If you learn some Bo code, wystarczy, że nauczycie się pewnych kodów, you can read the Apocalypse and understand very clearly. wtedy będziecie w stanie, czytając Apokalipsę, zrozumieć ją bardzo jasno. Of course, in this short retreat, we cannot learn everything. Oczywiście te rekolekcje są za krótkie, żebym was nauczył wszystkiego, I have written a book on Apocalypse, ale napisałem komentarz do Apokalipsy. and Kasia has begun to translate. Kasia zaczęła ją tłumaczyć. It is not a very big book, Nie jest to gruba książka. only 1,200 pages, Po angielsku ma tylko 1200 stron, only the size of the Bible. czyli mniej więcej będzie miała rozmiar Biblii. I am preparing a book which is 3 times bigger than Bible. No teraz przygotowuję księgę, która jest 3 razy grubsza niż ta Biblia. I have published another book already I już opublikowałem inną książkę in my mother tongue, w moim języku ojczystym. and Kasia has seen that book. Kasia ją widziała. It's only 3 kilogram. Waży tylko 3 kilogramy. Not that I want to write big books, Nie o to chodzi, że ja mam takie pragnienie, żeby produkować grube książki, but when I speak about one thing, people have doubt about other things. ale kiedy zacznę mówić o jednej rzeczy, natychmiast ludzie mają problemy z inną rzeczą i chcą odpowiedzi. So I try to give answers for, the questions which are possible. Dlatego staram się dać odpowiedzi na tyle kwestii, ile to możliwe. So maybe by the time by the time we meet, maybe the book will be ready. Więc może kiedy się kiedyś spotkamy następnym razem, to ten komentarz do Apokalipsy będzie gotowy. And I have written for the lay people, ordinary people. Napisałem ten komentarz z myślą o ludziach świeckich. So
I am an ordinary man, bo sam jestem zwyczajnym człowiekiem. and I have written for ordinary people. Dlatego napisałem dla normalnych ludzi, zwyczajnych ludzi. And all throughout my life, I have been teaching very ordinary people. Przez całe życie nauczałem ludzi zwykłych. Of course, I have taught in the university, Oczywiście uczyłem też na uniwersytetach. doctorate level, master's level, Uczę na poziomie doktoranckim i magisterskim, but not many of them passed the exam, ale niewielu z nich zdawało u mnie egzaminy. which means they did not understand. A to znaczy, że nic nie zrozumieli. So ordinary people understand much better Zwyczajni ludzie rozumieją to wszystko dużo lepiej, because you have life experience. ponieważ to wy macie doświadczenie życiowe, We don't have much experience. a my, kapłani, nie mamy zbyt dużo doświadczenia. You managed to live with a woman for these many years. Wam się jakoś udaje żyć z jedną kobietą przez tyle lat. It's a great experience. Jest to wielkie doświadczenie i wspaniałe doświadczenie. You managed to live with such a crazy man for these many A years. tobie, kobieto, udało się tyle lat przeżyć z takim szaleńcem. You can be in any hell, Więc teraz już nie będzie ci dziwne żadne piekło. yet you will manage. Nawet jak tam trafisz, to też sobie dasz radę. These experiences help you to understand. I właśnie to doświadczenie pomaga wam lepiej rozumieć. So, with this introduction, let us enter into the book of Apocalypse. Koniec wprowadzenia, wchodzimy do Księgi Apokalipsy. We read the first verse in the book of Apocalypse. Przeczytamy sobie pierwszy werset z Księgi Apokalipsy. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby pokazać swoim sługom, co wkrótce musi się wydarzyć. The Apocalypse of Jesus Christ. Apokalipsa Jezusa Chrystusa. You have a beautiful translation, Apocalypse. Wasza księga zatytułowana jest Apokalipsa i jest to przepiękne tłumaczenie. In English, it is Revelation. Po języku angielskim Księga Apokalipsy została nazwana Księgą Objawienia. Does not convey the full sense of the term. A słowo objawienie nie zawiera pełnego sensu tego słowa. Apocalypse. Apokalips. What does it mean? Cóż to znaczy? Let us begin with the origin of this word. Zacznijmy od źródłosłowu tego wyrazu. We will begin with a short drama. Zaczniemy od takiego krótkiego przedstawienia. This young man Mam tutaj młodego mężczyznę. Usiądź sobie, mężczyzno młody. Dzisiaj otrzymasz żonę, ożenisz się. Tam, tam, tadam, tam, tam, tadam, tam, tam, Teraz musisz pomału zdejmować jej zasłonę z jej twarzy. This is called Apocalypse. I to jest właśnie apokalipsa. Ten ruch, ta czynność zdejmowania. Calypso means to cover. Kalip to znaczy zakryć,
Apocalypto means to take away the cover. Apokalipto znaczy zdjąć woal, zdjąć zasłonę. And what you see? I co teraz zobaczyłeś? A virgin Dziewicę, married to a man. która zostaje zaślubiona mężczyźnie. That is apocalypse. I to jest właśnie apokalipsa. You're married, go together. No weź ją za rękę. Gorzko, gorzko. Popatrzcie teraz. This is the second part of apocalypse. Tutaj jest druga część apokalipsy. Here we have the wedding of the Lamb. Tutaj te niebieskie, od tych niebieskich pudełek zaczyna się uczta weselna baranka. From here, everything is related to the wedding banquet of the Lamb. Od tego momentu wszystko jest związane z ucztą weselną baranka. When the veil is taken away, Kiedy woal zostaje zdjęty, the Lamb sees his bride. baranek widzi swoją oblubienicę And there is the wedding. i następuje uczta weselna. A big celebration. Ogromne świętowanie. There is invitation, Trzeba na te świętowanie wysłać zaproszenia. wedding song. Trzeba zaśpiewać pieśń ślubną. And your name, Jacek? Your name? Maciek. Maciek. Maciek was, Maciek sat here Maciek siedział tutaj as a king. jako król, Enthronement of the king. czyli mamy intronizację króla, And the bride was brought to king. a potem przyprowadzono do niego oblubienicę Marriage takes place. i nastąpiło zawarcie małżeństwa. And they are in the garden city of light. I oni, they are In the garden city of light. life or light. I oni są w mieście życia, w mieście, w ogrodzie, który jest miastem życia. In the garden city of life. So they are enjoying. A więc będąc w tym ogrodzie cieszą się sobą, cieszą się życiem. The honeymoon in a park. Czyli krótko mówiąc, miesiąc miodowy w parku. And there is a wedding banquet. Oczywiście jest też uczta weselna, So Apocalypse is about a wedding ceremony. a więc wszystko w Apokalipsie dotyczy celebracji wesela, celebracji ślubu, czyli całe wesele. Because of misunderstanding or bad use, now the word apocalypse has a different meaning. Ponieważ to słowo było nadużywane albo używane w złym sensie, nabrało takiego negatywnego znaczenia. Now we hear about judgments, punishment, My teraz, kiedy słyszymy słowo apokalipsa, to od razu myślimy o sądzie, o końcu świata, end of the world, o wszystkim, co najgorsze. and we are afraid, I zaczynamy się bać. as though we thought that we will live on the earth 2000 years. Tak jakbyśmy uwierzyli w to, że na tej ziemi przeżyjemy 2000 lat. Very short life here. A przecież mamy tutaj tylko bardzo krótkie życie. To get prepared for the marriage. Całe to życie nasze tutaj służy do tego, żebyśmy przygotowali się do zaślubin. The wedding is in heaven Bo zaślubiny nastąpią w niebie. with the bride, with the Lamb of God, Z barankiem Bożym, who is the Lion of Judah. który jest lwem Judy. Lion of Judah is the Lamb of God. Lew Judy jest barankiem Bożym. So our boy is not a small one. He's Lion of Judah. A więc ten chłopiec, który na nas czeka, to nie jest jakiś mięczak, jakiś chudzielec, tylko lew Judy. Lion of Judah. He's our man. Lew Judy jest tym mężczyzną, który na nas czeka. And he's the Lamb of God. I jest barankiem Bożym. What a beautiful concept. Jest to przepiękna koncepcja. So we should be longing for this. Dlatego tęsknijmy za tym.
I think in the letter to the Philippians, Myślę, że w liście do Filipian Paul says, Paweł mówi: my desire is to die and be with the Lord. moim pragnieniem jest umrzeć i być z Panem. My desire is to die and be with the Lord. Moim pragnieniem jest umrzeć i być z Panem. But if the Lord allows me to continue in the body, Ale jeśli Pan pozwala mi trwać w ciele, it is for your sake. to dla was, My desire is to be with the Lord. bo moim pragnieniem jest być z Panem. I think this should be our basic desire. I myślę, że takie powinno stać się nasze podstawowe pragnienie. So, the word originated, apocalypse A originated więc słowo apokalipsa wywodzi się in the wedding celebrations in the Greek world. z uroczystości weselnym w świecie greckim. When the bride is brought to the man, W tym świecie, kiedy oblubienicę przyprowadza się do mężczyzny, there's a veil on her face, ona ma na twarzy woal and only her man can lift this veil. i tylko jej mężczyzna może ten woal podnieść. And that lifting of the veil is called I apocalypse. ta czynność podnoszenia welonu nazywa się właśnie apokalipsą. So this is the etymological meaning. Takie jest znaczenie etymologiczne tego wyrazu. Now going to the theological meaning. Ale przejdźmy do znaczenia teologicznego. Two things are covered in this world. Na tym świecie zakryte są przed nami dwie rzeczy. Heavenly mysteries are covered. Zakryte są przed nami tajemnice nieba And God takes away the cover of that mystery. i Bóg zdejmuje zasłonę z tej tajemnicy. The veil that covers the heavenly mysteries, Ten woal, który zakrywa tajemnice niebieskie, God takes away. Bóg zdejmuje, usuwa. The temple veil was split into two. Zasłona w świątyni została już rozdarta na dwoje. At the time of Jesus' death, W momencie śmierci Jezusa the temple veil zasłona w świątyni was split into two from top to bottom, rozdarła się na dwoje od góry do dołu. which was already anticipated in his baptism. A wszystko to zostało już antycypowane w chrzcie Jezusa. At the time of Jesus' baptism, Bo w momencie chrztu Jezusa, and after the baptism, when he was coming up out of the water, kiedy Jezus wychodził już z wód Jordanu, when he was coming up out of the water, kiedy po chrzcie wychodził w górę z Jordanu, in most paintings we see baptism and theophany at the very same time. na większości obrazów widzimy chrzest i teofanię w tym samym momencie. But in the Bible, it is not like that. Ale w Biblii to nie zostało przedstawione w taki sposób. After baptism, when Jesus was coming up out of the water, Kiedy Jezus przyjął chrzest i zaczął wychodzić do góry z wody, that's how Mark writes. tak opisuje to Marek. And the Greek word is very interesting. I greckie słowo, którego użył Marek, jest bardzo ciekawe. Anabainon. Anabainon. Jesus is in a movement. A więc Jezus jest wtedy w ruchu. No, banon, anabainon, bainon is participle. Anabainon to przyjmek. Ana. So Jesus is coming up out of the water. A więc Jezus wychodzi z wody, jest w tym ruchu, Jesus in a upward movement. czyli jest w ruchu w górę. At that time, I dokładnie w tym samym momencie the heavens were torn apart. rozdzierają się niebiosa. That's how Mark writes. Tak opisuje to Marek. A violent rending of the heavens. Jest to takie gwałtowne rozdarcie się niebios. Matthew and Luke will soften this word. Mateusz i Łukasz zmiękczyli tę scenę. When the heaven was opened. Oni napisali, kiedy otwarło się niebo. But Mark tells Ale Marek mówi nam, it was a violent rending of the heavens. że niebiosa zostały rozdarte w sposób gwałtowny. Like the temple veil. Tak samo jak zasłona w świątyni. It was violently torn, split into two. Zostały gwałtownie rozdarte na dwa. Isaiah, Izajasz, in the Old Testament, czyli w Starym Testamencie, 54:1. w wersecie 50 in our It is 53. I will tell you that.
Yeah, 54:1 in the English W translation. angielskim tłumaczeniu to jest rozdział 54, werset 1. In the Polish translation, W 53 waszym last verse. tłumaczeniu, w polskim tłumaczeniu to będzie 53 rozdział, ostatni werset. Don't be too much worried about this. Tym się za bardzo nie martwcie. Yeah. Numbering, there are some differences in the numbering. Istnieją pewne różnice w oznaczaniu wersetów i rozdziałów. So, 53 last verse in A więc Isaiah. w waszym przypadku ostatni werset 53 rozdziału Izajasza. Isaiah was praying to the Lord Tutaj czytamy, jak Izajasz modlił się do Pana and he said to the Lord, i powiedział do Pana: tear the heavens and come down. rozedrzyj niebiosa i zstąp. What are you doing in heaven? Co ty tam robisz w tym niebie? Angels will look after themselves. Aniołowie potrafią się sami sobą zajmować. You tear the heavens and come down. A ty rozedrzyj niebiosa i zstąp. And Mark tells I Marek us mówi nam, that prayer of Isaiah was heard. że ta modlitwa Izajasza została wysłuchana. God tears the heavens Bóg rozdziera niebiosa and comes down. i zstępuje. How? Jak? The Holy Spirit in the bodily form of a dove. Jest to Duch Święty w cielesnej postaci gołębicy. And Mark tells us I Marek nam mówi, the Spirit was katabainon, że Duch był katabainon, descending. zstępował. Jesus was ascending, Jezus wstępował, the Spirit was descending. a Duch zstępował. Two movements. Dwa ruchy jednocześnie. Jesus is ascending, Jezus wstępuje, the Spirit is descending. Duch zstępuje. Both are used in the participle form. Obydwa są użyte w formie imię-słowu, czyli to się present participle. Yes. To jest imię-słów czas ciągły, czyli to się w tej chwili dzieje, będący w ruchu. When we read now, Kiedy teraz czytamy ten tekst, it is also in the present participle, to powinien on być również przetłumaczony jako imię-słów czynny. which is very important. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, że ta czynność dzieje się przez cały czas. They are in this movement even now. Bo oni cały czas do tej pory są dokładnie w tym samym ruchu. Jesus is in upward movement Jezus jest w ruchu wstępującym, and the Spirit is in downward movement. a Duch jest w ruchu zstępującym. We have to consider one more verse. Musimy się pochylić na jeszcze jednym wersetem. Then we will understand the whole mystery. A wtedy zrozumiemy już całą tajemnicę. Letter to the Hebrews, List do Hebrajczyków, chapter 10, rozdział 10, verse 20. werset 20. Hebrews List do Hebrajczyków, 10, 20. rozdział 10, werset 20. On otworzył dla nas nową, życiodajną drogę przez zasłonę, którą jest Jego ciało. What is the temple veil? Czym jest zasłona świątynna? What is the temple veil which was split into two? Czym jest zasłona świątynna, która została rozdarta na dwoje? Let us read that verse once again. The body of Jesus. The flesh of Jesus. Ciało Jezusa. Tą zasłoną jest ciało Jezusa. The flesh of Jesus. Ciało Jezusa It was split into two. zostało rozdarte na dwoje. Do you understand what was the heaven that was split into two? Rozumiecie teraz, cóż to było za niebo, które zostało rozdarte na dwoje? Give me a cordless mic. Czy mogę bezprzewodowy dostać mikrofon? Heaven has to be split apart No so bo that you can see. to niebo musi się jakoś rozedrzeć i musicie to zobaczyć. There's a veil there. A tutaj akurat jest zasłona, więc nie zobaczylibyście rozdarcia. Jesus' body was split into two. Ciało Jezusa zostało rozdarte na dwoje. This flesh of Jesus is
the heaven that was split into two. To ciało Jezusa to niebo, które zostało rozdarte na dwoje, And the Spirit is descending a Duch wstępuje in the form of living water. w postaci żywej wody. Even now, Do teraz, cały czas. it is in that water we were baptized. I to właśnie w tej wodzie każdy z nas zostaje ochrzczony. God takes away the cover that was covering the heavenly mysteries. Bóg zdejmuje tę zasłonę, która zakrywała tajemnice niebieskie. I don't know whether you really understand. Nie wiem, czy do końca rozumiecie, co mówię. If I have to repeat, you have to tell me. Jeśli muszę coś powtórzyć, to dajcie mi znać. If you don't ask me any question, I presume that you understand. Bo jeśli mi nie zadajecie pytań, to ja zakładam, że wszystko rozumiecie i idę dalej. Repeat. Okay. So the whole thing I will say once again. A więc opowiem wszystko jeszcze raz. Two things are covered. Zakryte przed nami są dwie rzeczy. One, the heavenly mysteries. Jedne to tajemnice niebieskie. And God takes away the cover I Bóg zdejmuje tę zasłonę, that covers heavenly mysteries. zasłonę, która zakrywa tajemnice nieba. No, the heavenly mysteries covered. Te tajemnice nieba zostały zakryte, God takes away the cover a Bóg zdejmuje zasłonę. that veils the heavenly mysteries. Tę zasłonę, która zakrywała tajemnice niebieskie. So the veil is taken away. You can see the mystery of heaven. I teraz, kiedy ten woal został zdjęty, możemy oglądać tajemnice nieba. Now, when did God take away this veil? No i pytacie, kiedy Bóg zdjął tę zasłonę? I was giving 3 texts to understand. Podałem wam 3 teksty, żebyście to wszystko lepiej zrozumieli. The first is from baptism of Jesus. The veil first started to be text. taken. Pierwszy tekst, który wam podałem, to tekst o chrzcie Jezusa. After baptism, Po chrzcie, po swoim chrzcie, when Jesus was coming up out of the water, kiedy Jezus zaczął wychodzić z wód Jordanu, when Jesus is in upward kiedy movement, był w ruchu w górę, the heavens were torn apart wówczas zostały rozdarte niebiosa and the Spirit was descending. i zaczął zstępować duch. To understand this, Żeby to zrozumieć, we have to understand the second baptism of Jesus, musimy zrozumieć jeszcze drugi chrzest Jezusa. the baptism in blood. Jego chrzest we krwi. Jesus had 2 baptisms, Bo Jezus miał 2 chrzty. one in water, Jeden to był chrzest w wodzie, the other in blood. a drugi to chrzest we krwi. Once Jesus said, Kiedyś Jezus powiedział: I have a baptism to be baptized. mam chrzest, który muszę zostać ochrzczonym. Until that I am disturbed. I aż do tego momentu, kiedy nastąpi ten drugi chrzest, jestem zaniepokojony, jestem poruszony. So Jesus was referring to his death on the cross. W tym wersecie Jezus odwoływał się mówił o swojej śmierci na krzyżu. Death of Jesus on the cross Śmierć Jezusa na krzyżu is his second baptism, jest jego drugim chrztem. a baptism in blood. Chrztem we krwi. At that moment, I w tym momencie the temple veil zasłona w świątyni was split into 2 rozdarła się na dwoje from top to bottom, od góry do dołu. exactly as in the first baptism. Dokładnie tak samo jak w chwili pierwszego chrztu. The heavens were torn apart. Bo w chwili pierwszego chrztu niebiosa zostały rozdarte. And we raised a question. I teraz zadajemy pytanie. What is this temple veil? Czym jest ta zasłona świątynna? Or what is this heaven? Albo czym jest to niebo? The heavens were torn apart. Niebiosa zostały rozdarte The temple veil was torn apart. i zasłona świątynna została rozdarta. What is that heaven which was split into 2? Czym jest to niebo, które zostało rozdarte na pół? What is that temple veil which was split into 2? I czym jest ta zasłona świątynna, która została rozdarta na dwoje?
And we got the answer I dałem wam odpowiedź from letter to the Hebrews, z listu do Hebrajczyków chapter 10, z rozdziału 10, verse 20. z wersetu 20. It is written there Tam mamy napisane, that the temple veil which was split into two was Jesus' own flesh. że tą zasłoną świątynną, która została rozdarta na dwoje, jest ciało samego Jezusa. Jesus' body was split into two. Ciało Jezusa zostało rozszczepione. God has taken away the veil. Bóg zdjął zasłonę. Now you can look through the open side of Jesus to the heavenly mysteries. I od teraz możemy spojrzeć przez otwarty bok Jezusa i widzieć tajemnice nieba. You can look through the open side of Jesus Przez ten otwarty bok Jezusa możemy cały czas patrzeć. and you can see the heavenly mysteries. I kiedy przez Niego patrzymy, to widzimy tajemnice nieba. Now, in this light, I w tym świetle let us look at the death of Jesus. spójrzmy na śmierć Jezusa. Jesus is an upward movement Jezus jest w ruchu w górę, to the cross. ku krzyżowi. And Gospel of John uses a term, I Ewangelia Jana posługuje się takim określeniem hypsoo, hipsoo. which has two meanings. To wyrażenie hipsoo można przetłumaczyć na dwa sposoby. Ma dwa znaczenia. To be lifted up on the cross. Hipsoo znaczy być podniesionym na krzyżu, But it can also mean ale to samo hipsoo może znaczyć exaltation to heaven. wywyższenie do nieba. In the Gospel of John, every word is used with a double meaning. Pamiętajcie, że w Ewangelii Świętego Jana każde słowo jest celowo użyte w podwójnym znaczeniu. This is why when you study Gospel of John, I właśnie dlatego, kiedy studiujecie Ewangelię Jana, you have to be very, very careful. musicie być bardzo ostrożni, He has written in a very marked language, Koine Greek. bo Jan napisał swoją Ewangelię Greką koine, a koine to był język targowiska, język ulicy, The colloquial language, bardzo kolokwialny, not literary language. a nie język literacki, But ale he has packed many meanings in each word. pomimo, że stosował prosty, nieliteracki język, w każde słowo napakował mnóstwo znaczeń. When I was doing my doctorate Kiedy ja pisałem doktorat in the Gospel of John, na temat Ewangelii Jana, my professor from Paris, mój profesor z Paryża he told me, powiedział mi: you are entering into Atlantic. wchodzisz do Atlantyku. It is turbulent. Tam są ogromne wiry. Try not to be drowned. Spróbuj się w nim nie utopić. You are not entering into Pacific, Nie wchodzisz do Pacyfiku, but Atlantic. tylko do Atlantyku. It is turbulent like anything. A Atlantyk ma ogromne wiry You can get drowned. i bardzo łatwo można w nim zatonąć. So John packs many meanings into one word. Jan w każde słowo ładuje mnóstwo znaczeń. So one word is hypsoo, I jedno z takich słów to hipsoo, for which we have double connotation. a hipsoo można rozumieć na dwa sposoby. To be lifted up on the cross, Jedno znaczenie to być podniesionym na krzyżu, for which Mark used another term. Kiedy Marek opisywał to wydarzenie, to posłużył się innym określeniem. Anabainon. On się nie posłużył hipsoo, tylko anabainon. Ascending. Jesus is Czyli ascending. Jezus wstępuje. So Jesus is an upward movement, Tak czy inaczej, Jezus jest w ruchu w górę. and his side was split open. Jego bok został rozdarty, The heaven was split open. niebiosa zostały rozdarte, The temple veil was split open, zasłona świątynna została rozdarta and the living water flowed out from there. i wypłynęła stamtąd żywa woda. That's the heavenly mystery. I to jest tajemnica niebiańska. From the open side of Z Jesus, otwartego boku Jezusa the living water flows out. wypływa żywa woda. Living blood also.
Oczywiście wypływa również żywa krew. Yeah, since we are speaking about the Spirit, Ale ponieważ w tej chwili mówimy o Duchu Świętym, I mentioned only the living water. to wymieniłem tylko żywą wodę. From the open side of Jesus, Z otwartego boku Jezusa, from the heaven which is torn apart, z tego nieba, które zostało rozdarte, from the temple veil which is split into two, z tej zasłony świątynnej, która została rozdarta na dwoje, flows out of the Holy Spirit. wypływa Duch Święty. This Mark explains I to wszystko Marek tłumaczy as katabainon. jako katabainon. The Spirit was descending. On mówi katabainon, czyli duch zstępował. The Spirit is descending. Duch zstępuje cały czas, imię słówczynnym. My movements create a problem for you to record? My Kiedy movement? ja się ruszam z miejsca na miejsce, to trudno wam nagrywać, No tak? problem. Okay. I am just when you take a child for baptism in the church, Kiedy bierzecie dziecko, by je ochrzcić w kościele, we stand near the Easter candle, to stajecie blisko paschału. just below the Easter candle, Stajecie w zasadzie pod paschałem, on which the cross is marked, a na paschale macie oznaczony krzyż. and the priest pours water from above. I z nad niego kapłan polewa wodę. The water from the open side of Jesus. Jest to znak, że jest to woda z otwartego boku Jezusa, The Spirit is descending czyli duch zstępuje from the open side of Jesus. z otwartego boku Jezusa. This meaning you will not get if you take somebody to the river to give baptism. No i tego wszystkiego nie zrozumiecie, jeśli kogoś weźmiecie do rzeki i tam go ochrzcicie. In the church we create an ambience of heaven, Natomiast w Kościele stworzyliśmy atmosferę nieba. and the water flows from above, Ta woda spływa z wysoka, z góry, from the open side of Jesus. czyli z otwartego boku Jezusa. The Spirit is I descending. wtedy duch wstępuje. Jesus has ascended, Jezus wstąpił, and the Spirit is descending. a duch wstępuje. Do you understand why we have this ceremony like that for baptism? Czy teraz rozumiecie, dlaczego cała ceremonia Chrztu Świętego wygląda tak, a nie inaczej? Everything in the church, Wszystko w Kościele, everything każdy szczegół is biblical. jest biblijny. There could be minor aberrations, Mogą być jakieś małe odchylenia, but most of the things are biblically based. ale większość tego, co widzimy w Kościele, jest oparte na Biblii. So I ask you to enter into the depth of the mysteries. Dlatego proszę was, żebyście wchodzili w głąb tych tajemnic. So God takes away the cover, Bóg zdejmuje zasłonę, the veil, ten woal, He takes away the cover, zdejmuje go and heavenly mysteries are revealed. i zostają nam objawione tajemnice nieba. There is one more thing which is covered. To była ta pierwsza rzecz zasłonięta. Jest jeszcze zasłonięta jedna rzecz. Our mind is covered with the veil of ignorance. Nasz umysł jest zasłonięty zasłoną niewiedzy, ignorancji. Our mind is covered with the veil of ignorance. Nasz umysł jest zasłonięty woalem niewiedzy. We should allow the Holy Spirit I musimy pozwolić Duchowi Świętemu, to take away the veil of ignorance. żeby zdjął z nas tę zasłonę niewiedzy. When Paul was speaking, referring to his own life, Kiedy Paweł mówił o własnym życiu, he always felt the pain of his past life. zawsze odczuwał ból tego, czym było jego minione życie. And he said, often he said, I często mawiał, I did it out of ignorance. zrobiłem to z ignorancji. I did it out of ignorance. Robiłem to z niewiedzy. But he allowed the Holy Spirit to take away the veil of Ale ignorance. Paweł pozwolił Duchowi Świętemu, żeby zdjął z niego tę zasłonę niewiedzy. On the cross, Jesus said, Na krzyżu Jezus powiedział, Father, Ojcze, forgive them. przebacz im, They did not know what they did. bo
oni nie mieli pojęcia, co zrobili. Out of ignorance they have done. Zrobili to z ignorancji. Take away the veil of ignorance. Zdejmij z nich tę zasłonę ignorancji. So this word ignorance is very significant. A więc to słowo ignorancja jest bardzo istotne. We have to allow the Holy Spirit To my musimy pozwolić Duchowi Świętemu, to lift away the veil. żeby zdjął z nas ten woal. This also sacramentally happens at the time of our baptism. I to również dokonuje się sakramentalnie, właśnie w chwili naszego Chrztu Świętego. If there is an occasion to speak about the 7 gifts of the Holy Spirit, Jeśli kiedyś będę miał okazję mówić wam o 7 darach Ducha Świętego, I shall mention about it. to będę wam o tym mówił. The 7 gifts of the Holy Spirit. 7 darów Ducha Świętego. Did I speak last year about it? W zeszłym roku. No. If I am repeating anything that I said last year, Jeśli usłyszycie, że się powtarzam, mówię coś, co mówiłem w zeszłym roku, you can just raise the hand and to say, Father, podnieście rękę i powiedzcie, Ojcze, stop. we know it, we have heard Już it. to nam mówiłeś. I have a very bad memory. Mam bardzo kiepską pamięć. I don't remember what I have spoken. Znaczy przynajmniej dotyczącą tego, co już mówiłem, a czego nie mówiłem. Yeah. I forget. The moment I speak out, it goes out of me, I forget. W momencie, jak coś wypowiem, to o tym zapominam. So I don't remember that which I have spoken. Więc nie pamiętam, co wam mówiłem. So you can just tell me, we have memory, we know, we Więc remember. jak zacznę się powtarzać, to od razu mi powiedzcie, ale my mamy dobrą pamięć i wiemy, że to już nam mówiłeś. Yet, if you hear a second time, third time, a fourth time, Ale prawda jest taka, że jeśli coś usłyszycie nawet 3., 4. raz, you will understand better. to wtedy zrozumiecie lepiej. In India, priests say, W Indiach kapłani mi mówią, when they listen to me, kiedy słuchają mojego głoszenia, they say, we have to hear you at least 7 to times. mówią mi jako księża, że muszą mnie słuchać tego samego, jak mówię, przynajmniej 7 razy. To understand what you say, we have to listen to you Wtedy 7 times. zaczynają rozumieć, o co mi chodzi. Today morning, I had a short conference with my batchmates. Dzisiaj rano miałem krótką konferencję from your... India, a batch yeah, who were but- ordained Yeah, in the okay. same year. Dzisiaj rano miałem krótką konferencję przez internet dla kapłanów, którzy zostali wyświęceni w tym samym roczniku co ja. We were 51 priests in Było my batch. nas 51 kapłanów, którzy przyjęli razem święcenia. 2 died, 2 z nich zmarło, so 49. There are więc 49. dzisiaj spotkałem się z 49. Yeah, we call 49 jewels. Nazywamy siebie 49 klejnotami. Not a Kohinoor, not a ruby. But diamonds. Small Nie price. takie wielkie rubiny, tylko takie okruszynki klejnotów. So the discussion was They are asking which year you were ordained. 1989, December. W zeszłym roku ojciec miał 30-lecie kapłaństwa. So the discussion, the theme of the discussion was This morning. this morning. I rozmawialiśmy dzisiaj rano Jesus said, "This cup during the Holy Eucharist o tym, że Jezus w trakcie Najświętszej Eucharystii mówi ten kielich. This cup is poured out for many." Ten kielich został wylany za wielu. Why he did not say for all? Dlaczego nie powiedział, że za wszystkich? Why the Holy Eucharist is only for many, not Dlaczego all? Najświętsza Eucharystia jest za wielu, a nie za wszystkich? So I gave some explanations. Oni mi zadali to pytanie i podałem im kilka wyjaśnień So one of the priests commented, i wtedy jeden kapłan powiedział: "Jos, I don't understand you anything." Jos, ja i tak niczego nie rozumiem z tego, co ty mówisz. So I told him to read 2-3 books. Wtedy mu powiedziałem, wiesz, czas, żebyś przeczytał ze 2-3 książki. Deus Caritas est. Deus Caritas est.
Deus Caritas est of Pope Benedict XVI. Deus Caritas est papieża Benedykta XVI. Jesus of Nazareth. Jezusa z Nazaretu Benedykta XVI. And one Jose Maniparambil, it is consummated. I jedną książkę Józefa Maniparambila pod tytułem Skonsumowane. On the cross, Jesus says, Na krzyżu Jezus mówi, it is finished. wykonało się. But there is a Bible translation called Douay Rheims Bible. Ale jest takie tłumaczenie Biblii, ono nazywa się Biblia Douay Rheims, In which it is translated, it is consummated. w której te słowa zostały przetłumaczone, zostało skonsumowane. Heaven entered into relationship with the earth. Niebo i ziemia w relacji ze sobą. You know the meaning of the word consummation. Wy dobrze wiecie, co to znaczy skonsumować. In India, not many people know. W Indiach niewielu ludzi, niewiele małżeństw wie, co to znaczy skonsumować małżeństwo. They consummate, but they do not know this is consummation. Oczywiście, że konsumują, ale nie wiedzą, że to się nazywa skonsumowanie. So I have to explain what is the meaning of this word consummation. Więc muszę tym ludziom tłumaczyć, co to znaczy słowo skonsumować. Literally, its meaning is the man enters into the woman. Dosłownie znaczy to, że mężczyzna wchodzi w kobietę, A sexual intercourse. czyli stosunek seksualny. Now, on the cross, Jesus I says, teraz na krzyżu Jezus mówi, it is consummated. zostało skonsumowane. And that's a very beautiful translation. I według mnie jest to przepiękne tłumaczenie. Heaven enters into relationship with the earth. Niebo wchodzi w relację z ziemią, And the cross is the point of the relationship. a krzyż jest tym punktem stycznym relacji. The open side of Jesus. Otwarty bok Jezusa. Heaven and earth enter into relationship. Niebo i ziemia wchodzą w relację. A couple of minutes ago, we had Holy Eucharist. Parę minut wcześniej mieliśmy Najświętszą Eucharystię. God the boy entered into us Bóg, chłopiec, wszedł w nas physically. fizycznie We became one. i staliśmy się fizycznie ze sobą jedno. They are no more two flesh, but one body. I już nie są dwoje, tylko jednym ciałem. It happened this morning. I to się stało dziś rano. The blood from the open side of Jesus Krew z otwartego boku Jezusa enters into us. wchodzi w nas. So when we allow the veil of ignorance to be taken away by the Holy Spirit, A więc jeśli pozwolisz, by Duch Święty zdjął z ciebie tę zasłonę ignorancji, we see the heavenly mysteries to zaczniesz dostrzegać tajemnice niebiańskie. and see in the Bible has another connotation. A słowo dostrzegać czy widzieć ma jeszcze jedno znaczenie w Biblii. See does not mean eyesight alone. Widzenie nie oznacza jedynie wzroku. Where are you staying? The two disciples asked Jesus. Dwóch uczniów zapytało Jezusa, gdzie ty mieszkasz, gdzie się zatrzymałeś? Jesus said, come and see. A Jezus im odpowiedział, chodźcie i zobaczcie. It means not only the physical going and physical eyesight, A więc oznacza to nie tylko to fizyczne pójście i fizyczny wzrok, it means come to Jesus in order to believe in Jesus. ale oznacza to przede wszystkim przyjść do Jezusa po to, by uwierzyć w Jezusa. And what is faith? What is belief? Every word is to be understood in the biblical sense. I te wszystkie słowa, co to jest wiara, co to jest wierzenie, trzeba nauczyć się rozumieć w sensie biblijnym. Believing there is a God, that is not the faith in the Bible. Bo wiara, że istnieje Bóg, to nie jest wiara biblijna. Ojciec nawet dwóch słów używa. Belief i faith. Yeah, believing that there is a God is, Bible calls it religion. Bo to, że the problem is we have one word for belief and faith. How do I explain it? To just repeat, I will try. Yeah, believing that there is a God. Wierzenie, że jest Bóg,
Bible has another term for that. It's called a religion. Na to Biblia ma jeszcze jedno słowo, ma słowo religia. Faith is different. No i teraz problem, bo jest, tak jak mówię, wiara i wierzenie to jest belief i faith. To są dwa słowa powinny być. Musimy jakieś słowo wymyślić. Okay. Ale to jest trust, to jest jeszcze co innego. Za wierzeniem. Okej. Entrusting would be? No, nie podoba mi się. No, trzeba się angielskiego uczyć, po prostu, albo hebrajskiego, albo greki, to wtedy nie będzie problemu. Don't worry, it's okay. You get Ale- almost a sense. Wiecie, o co chodzi? A mental assent. Mental assent. Like mental, assent. No, assent, consent. Okej. Assent, yeah. Czyli mentalna zgoda. No, I admit that there is a God. Mentalna zgoda, czyli uznaje, że jest Bóg. In my mind, I admit there is a God. Posłuszmy się słowem uznaje w takim razie. Nie wierzę, tylko uznaje. Uznaje, że jest Bóg, uznaje w rozumie. For that Bible calls religion. To Biblia nazywa religią. One of the 7 gifts of the Holy Spirit. Czyli jest to jeden z 7 darów Ducha Świętego. The 6th gift of the Holy Spirit is religion. 6. dar, to co my nazywamy darem pobożności, ojciec teraz nazywa darem religii. On twierdzi, że to jest najlepsza nazwa na dar pobożności. Often we translate as devotion, piety. Często ten dar nazywamy dar oddania albo dar pobożności, But the best translation ale is religion. najlepszym tłumaczeniem będzie dar religii, czyli umysłowa, mental consent, Yes. czyli to jest ta umysłowa zgoda na to, że Bóg jest. Yeah. Umysłem to obejmujemy. Yeah. But faith is much deeper. Ale wiara to jest coś o wiele głębsze. Of course, this religion is the starting point. Oczywiście punktem wyjściowym jest to uznanie tego, ta religia. Church fathers said, Ojcowie Kościoła mawiali, faith makes you like angels. że kiedy wierzysz, to jesteś jak anioł, Angels have no weight. a anioł nic nie waży. That's why they can fly. Dlatego może fruwać. So if you fly, you go to a higher orbit. No a jeśli już zaczniesz fruwać, to przenosisz się na wyższą orbitę And from that orbit, i z tej dopiero orbity you can see the other side of the river of death. jesteś w stanie dostrzec tę drugą stronę rzeki śmierci. That is called faith. I to jest wiara. You fly to a higher orbit. Fruniesz na wyższą orbitę, You become like angels. stajesz się jak anioł. You become weightless. Przestajesz cokolwiek ważyć. What makes you weighty? Co tak naprawdę obciąża cię? Co sprawia, że coś ważysz? Desires. Pragnienia. I want to become bishop. Bardzo chciałbym być biskupem. One string that pulls me down to the No earth. już jeden sznureczek mnie ciągnie w dół. Oh no, not a bishop. I want to become cardinal. No właściwie nie biskupem, ale od razu chciałbym być kardynałem. Another string that pulls me down. Kolejny sznureczek, który mnie ściąga w dół. I want to live 200 years. Chciałbym przeżyć 200 lat. Another string that pulls me down. Kolejny sznurek, który ściąga mnie w dół. I want a lot of money. Chcę dużo pieniędzy. Another string that pulls me down. Kolejny sznur, który mnie ściąga w dół. I want to have perfect health. Chcę mieć doskonałe zdrowie. Another string that pulls me down. Kolejny sznur, który ściąga mnie w dół. Suppose No, you want to have all these as God wills. a jeśli zdecydujesz, że to wszystko chcesz mieć tylko w takiej mierze, jakiej pragnie do ciebie Bóg. Suppose, Załóżmy. before I complete this conference, No, wyobraźmy sobie, że zanim skończę do was mówić, I just faint and die here. no, upadnę i umrę na miejscu, tu przy was. Suppose that is God's will. Załóżmy, że taka jest wola Boża. Why should I think differently? To dlaczego miałbym myśleć na ten temat inaczej? If God's desire is my desire,
Jeśli pragnienia Boga staną się moimi pragnieniami, I become weightless. to wtedy przestanę cokolwiek ważyć. I become like angel. Stanę się jak anioł I fly high. i zacznę frunąć wysoko. And I can see the other side of the river of death. A kiedy frunę wysoko, wtedy widzę drugą stronę rzeki śmierci. When you stand on the floor, Kiedy stoisz sobie na podłodze, you see only this side of the river of death. to widzisz tylko tę stronę rzeki śmierci. But when you high fly, Ale kiedy pofruniesz Fly high. wysoko, you can see the other side of the river of death. wtedy dopiero widzisz tę drugą stronę rzeki śmierci. Realities are different. I wtedy uświadamiasz sobie, że ta rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. When I finish each book in the Bible, translation and commentary, Kiedy kończę tłumaczenie kolejnej księgi i kończę kolejny komentarz do Biblii, którą tłumaczę, I write in the diary, to piszę sobie w pamiętniku: up to this book is over, skończyłem swoją pracę aż do tej księgi. even if I die today, Nawet jeśli umrę dzisiaj, this much can be published. to tyle wolno opublikować. And I send this matter to 2 people. I w momencie, kiedy kończę pisać kolejną księgę, wysyłam ją do 2 osób. In case I die today, Na wypadek, gdybym umarł, they will take care to publish at least that much. to oni zajmą się tym, że przynajmniej tyle zostanie opublikowane. I don't know whether I will complete. Nie wiem, czy skończę to dzieło. If God does not allow me to complete, Być może Bóg mi nie pozwoli dokończyć. who is the loser? No ale jeśli nie pozwoli, to kto na tym straci? Who is the loser? Kto na tym straci? What am I going to get by translating everything? Co ja mam z tego, że to wszystko tłumaczę? Now this is very important, I think. I myślę, że takie myślenie jest bardzo ważne. I do not want to die. Ja wcale nie chcę umierać. I have written in one day's diary Kiedyś w swoim dzienniku napisałem, that I want to live 1000 years at least. że chcę przeżyć przynajmniej 1000 lat. And I have written what all things I will do for the Lord if He allows me to live 1000 years. I rozpisałem szczegółowo, co dla Niego zrobię, jak mi pozwoli przeżyć 1000 lat. You might think that I am crazy. Pewnie myślicie, że jestem szalony. I am. No tak, jestem. But I was praying also. Ale pisząc to wszystko również modliłem się. I was praying to Jesus Modliłem się do Jezusa, to give me 1000 years. żeby dał mi 1000 lat. And one day He told me, I kiedyś mi powiedział: Jos, are you really crazy? Jos, ty chyba naprawdę oszalałeś. I have never given anyone 1000 years. Ja nikomu nigdy nie dałem 1000 lat. I told Jesus. Wtedy mu powiedziałem: Somebody in the Old Testament lived in 960 years. no ale wiem, że ktoś w Starym Testamencie przeżył 960 lat. If you add 40 more years, it is 1000. Dodaj tylko 40, już masz 1000. Don't you know mathematics? Czy nie znasz się na matematyce? Jos, that in the Old Testament, not in the New Testament. Jos, ale to było w Starym, a nie w Nowym Testamencie. In the New Testament, I have not given W anyone. Nowym Testamencie nikomu tyle nie dałem. I said, you can start with somebody. No ja mu na to, że przecież od kogoś musi zacząć. He said, no. Ale on mi powiedział, że nie. Finally, I said, okay, agreed. 200 years, Dobra, finished. zgoda, 200 lat, koniec dyskusji. No discussions. And I stopped praying. I przestałem się modlić. Otherwise, He will reduce and reduce and reduce. No bo jakbym się modlił o więcej, czy żeby mi tyle dał, to on by ciągle mi powtarzał, że da mi mniej. Which I did not want to hear. Więc nie modlę się już na ten temat, bo nie chcę słyszeć jego odpowiedzi. So now I think I will live at least 200 years. Więc teraz wydaje mi się, że przeżyję przynajmniej 200 lat. But still ready to die today. Ale jestem w każdej chwili gotów umrzeć. So each day, God gives us as a gift. A więc każdy dzień to jest dla nas dar od Boga. If God's will is our desire, I w momencie, kiedy wola Boża stanie się twoim pragnieniem, we become weightless. to przestaniesz cokolwiek ważyć. We become like angels I staniesz się jak anioł. and we can fly.
i będziesz w stanie fruwać. That's what exactly called faith. I to tak naprawdę jest wiara. Maybe later I will explain a little more different dimensions of this part. Może kiedyś wam wytłumaczę różne wymiary tego, o czym zacząłem mówić. Otherwise we will go to different Bo topic. w przeciwnym wypadku zbyt dużą dygresję zrobię. We are discussing about one word, A przecież mówimy dopiero o jednym słowie. apocalypse. Apokalipsa. Allowing the Holy Spirit to take away the cover of ignorance. Czyli pozwolenie Duchowi Świętemu na to, żeby zdjął nas zasłonę ignorancji. So let us conclude these three aspects of this apocalypse. W takim razie podsumujmy te 3 aspekty apokalipsy. First, Pierwszy. literal meaning is taking away the veil from the head, from the face of the bride. Dosłowne znaczenie apokalipsy to zdjęcie woalu z twarzy oblubienicy. And the bridegroom sees the bride. I oblubieniec widzi swoją oblubienicę. And that's the best meaning applicable to the book of Apocalypse. I jest to najlepsze znaczenie, które należy zastosować do Księgi Apokalipsy. Second meaning is Drugie znaczenie God takes away the cover, the veil that covers the heavenly mysteries. to, że Bóg zdejmuje tę zasłonę, która zakrywa tajemnice niebieskie. And you allow the Holy Spirit I pozwalasz Duchowi Świętemu, to take away the veil that covers your ignorance. żeby zdjął tę zasłonę, która zakrywa twoją ignorancję. So that you can see the mystery of heaven. Po to, byś mógł oglądać tajemnice nieba. Specifically on the flesh of Jesus. The mystery is revealed in the flesh of Jesus. Ta tajemnica konkretnie zostaje objawiona na ciele Jezusa. If you go to Orthodox churches, Gdybyście poszli do kościoła prawosławnego, you can see 2 curtains. to zobaczylibyście tam 2 zasłony. The sanctum sanctorum is covered with a curtain. Miejsce najświętsze w ich świątyniach jest zasłonięte. And then the tabernacle is covered. I potem jest druga zasłona, zasłonięte jest tabernakulum. What's the purpose of a veil? Jaki cel spełnia zasłona? It covers, Każda zasłona zakrywa, also reveals. ale również objawia. Covers and reveals. Zakrywa i objawia. When you put the veil, it covers. Kiedy wieszasz zasłonę, to ona zakrywa. But why do you put a veil? Ale po co wieszamy zasłonę? Something important is there. Wieszamy, ponieważ za nią jest coś ważnego. So the veil also reveals. A więc zasłona również objawia. Look at the body of Jesus. Popatrzcie na ciało Jezusa. The body of Jesus is the veil that covered his divinity. Ciało Jezusa jest tą zasłoną, która zakrywała Jego boskość. The flesh of Jesus is the veil that covered his divinity. Ciało Jezusa jest zasłoną, która zakrywa Jego boskość. And on the cross it was split open. I na krzyżu ta zasłona została rozdarta. And the heavenly mysteries were descending. I objawiły się tajemnice niebiańskie. And we Catholics alone, A my, katolicy, i tylko jako katolicy, we Catholics alone tylko jako katolicy, participate in these 2 heavenly mysteries. tylko my uczestniczymy w tych 2 tajemnicach nieba. No other denominations have it. Żadne inne wyznanie nie uczestniczy w taki sposób. Amen. Kasia asked me a question. Kasia zadała mi pytanie, In the last session we ended with a phrase bo ostatnią konferencję zakończyłem słowami, that only the Catholics have these 2 mysteries. że tylko katolicy mają te 2 tajemnice. So she asked, what are these 2? Zapytała, co to za 2 tajemnice. That was her question. Takie było jej pytanie. I will answer it. Teraz odpowiem na nie. Some of the things, if we go, it will take a long way. Oczywiście, gdybym się wgłębił teraz w to pytanie, to by to trwało bardzo długo. So I will take this question when she brings the book where I have addressed these questions. Wrócę do tego pytania, kiedy inna Kasia przyniesie książki,
w których odniosłem się do tego pytania i sobie doczytacie. So we will take it up later. A więc wrócimy do tego później. Now we will just continue with Apocalypse. Teraz wracamy do Apokalipsy. There are many other things that I want to speak about the word Apocalypse. Jest jeszcze mnóstwo rzeczy, które chciałbym wam powiedzieć na temat słowa apokalipsa, That also we will take up later. ale wrócimy do tego później. Now I will just present before you the structure of the book of Apocalypse. Teraz chciałbym wam przedstawić strukturę Księgi Apokalipsy. This is a structure that is my proposal. To jest mój pomysł na strukturę Apokalipsy. Ja to tak proponuję. I did my masters in the book of Apocalypse. Swoją pracę magisterską napisałem na temat Księgi Apokalipsy, Doctorate in the Gospel of John. a doktorat na temat Ewangelii Jana. So during my masters I proposed this A structure. więc kiedy przygotowywałem się do obrony magisterskiej, przygotowałem właśnie tę strukturę. And my professor, I said from France. Ten mój profesor z Francji So he said to me, powiedział mi, whenever you teach the book of Apocalypse, kiedykolwiek będziesz nauczał na temat Księgi Apokalipsy, you have to present this structure musisz tę strukturę pokazać, because it is so revealing. ponieważ ona objawia bardzo wiele. So he encouraged me I ten profesor mnie w ten sposób zachęcił. and I obey him. A ja lubię być posłuszny mu. And this is very simple also. Jest to bardzo prosta struktura. You see, in just one page, half of a page, you have the whole book of Apocalypse. Bo dzięki temu na połówce strony macie całą Księgę Apokalipsy. When I proposed the structure, Kiedy zaproponowałem tę strukturę, this top line was not there. This top line. to nie było w niej jeszcze tego, co jest u góry, tam gdzie jest wejście, akt pokuty i tak dalej. That is Tego nie było. something new which I added To jest coś, co dopiero stopniowo dodawałem, when I wrote the book on Apocalypse. kiedy zacząłem wreszcie pisać sam komentarz na temat Apokalipsy. So now we will go together in the structure. Razem prześledzimy całą tę strukturę. Let me begin with a story before going to the structure. Ale zanim przejdę do struktury, chcę wam opowiedzieć pewną historię. A Lutheran pastor. Pewien luterański pastor, You know, Protestants study the Bible much better than the Catholics. wiecie, jak pieczołowicie protestanci studiują Biblię, dużo lepiej niż katolicy. And this Lutheran pastor was also teaching the book of I Apocalypse. ten luterański pastor nauczał na temat Księgi Apokalipsy. I think for almost 20 years he was teaching. Myślę, że robił to przez prawie 20 lat. Yet he had two problems. Ale miał dwa problemy. Everything is not properly understood in the book of Apocalypse. Nie wszystko w tej księdze potrafił zrozumieć. The second problem was, Drugi problem, jaki miał, to understand the book of Apocalypse, he went to the church fathers. to, że w pewnym momencie, by zrozumieć Księgę Apokalipsy, zaczął czytać ojców Kościoła. And church fathers are, the second problem was not that. The second problem was, whenever there is a media hype regarding the end of the world. So now we forget for a moment the church fathers. Yeah. Okay, na chwilę zapomnimy o tych ojcach Kościoła, bo tak naprawdę jego drugim problemem było to, że za każdym razem, jak w mediach pojawiła się jakaś informacja na temat końca świata, Protestants are panic. to protestanci wpadali w panikę, Catholics have no problem. a katolicy nie mieli z tym problemu. Why Catholics are not afraid? No i nie rozumiał, dlaczego ci katolicy się nie boją końca świata. So this was haunting him. No i te dwa tematy nie dawały mu spokoju. So to understand the book of Apocalypse properly, Więc by
lepiej zrozumieć Księgę Apokalipsy, he decided to study the church fathers. zdecydował, że zacznie studiować ojców Kościoła. He was more scandalized No ale jak zaczął ich studiować, to był jeszcze bardziej zgorszony. because the church fathers are telling Ponieważ ojcowie Kościoła powtarzają, that the book of Apocalypse is liturgy. że Księga Apokalipsy to liturgia. Liturgy. Ojcowie Kościoła twierdzą, że Księga Apokalipsy to liturgia. He has been teaching and he was taught No a jego nauczono i również potem on sam nauczał, that the liturgy of the Catholics że liturgia katolików is the most desecrating event in the world. to jest coś najbardziej bezczeszczącego Boga ze wszystkiego, co może go bezcześcić. It is blatant idolatry. Że jest to czyste bałwochwalstwo. They are trying to repeat the death of Jesus. Ponieważ tak był uczony, że katolicy próbują powtórzyć śmierć Jezusa. That is liturgy. I tym właśnie jest liturgia. It is blatant idolatry. I zdaniem protestantów jest to okropne bałwochwalstwo, najgorsze możliwe bałwochwalstwo. But the church fathers say book of Apocalypse is liturgy. No ale teraz jak zaczął czytać ojców Kościoła, to oni twierdzą, że Księga Apokalipsy to liturgia. So he decided to find out what is happening in a Catholic church. Więc zdecydował, że sam sprawdzi, co tak naprawdę dzieje się w tym kościele katolickim. On a Sunday, I pewnej niedzieli he peeped into a Catholic church zajrzał do kościoła katolickiego, and remained at the last pew usiadł sobie w ostatniej ławce, with his Bible open, oczywiście z otwartą Biblią, and he was observing the Catholic church. i zaczął obserwować, co się dzieje. People began to come to the church one by one. Ludzie zaczęli kolejno wchodzić do kościoła, They genuflect before the Blessed Sacrament. przyklękali przed Najświętszym Sakramentem, They kneel down and they pray. potem klękali na 2 kolana i zanurzali się w modlitwie. After some time, the church was full. Po pewnym czasie kościół był pełny And then he heard a bell ringing. i wtedy usłyszał dzwonek. All stood up. Kiedy ten dzwonek wybrzmiał, wszyscy powstali There was an entrance music. i rozpoczęła się pieśń na wejście. And all got immersed in music. All got immersed in the music. I wszyscy się w tej muzyce zagłębili. Accompanied by the altar boys, the priest enters the sanctum sanctorum. I kiedy wszyscy zaczęli śpiewać, wówczas w towarzystwie ministrantów kapłan zaczął iść w kierunku miejsca Najświętszego. In a procession. Procesyjnie. He thought, I have seen this somewhere. I wtedy ten pastor pomyślał sobie, że gdzieś już to widział. In chapter 5 and 4 and 5 of the book of W Apocalypse. rozdziale 4 i 5 Księgi Apokalipsy. And then the priest began the Holy Mass. A potem kapłan rozpoczął mszę świętą. This man, Protestant pastor, I ten protestancki pastor told himself, cały czas sobie powtarzał: you are not a participant. ty w tym nie uczestniczysz. Here what is happening is idolatry. Ponieważ to, co się tutaj dokonuje, to bałwochwalstwo. You are not a participant. Ty w tym nie uczestniczysz. You are just an observer. Jesteś tutaj tylko obserwatorem. So he was observing. No więc dalej obserwował, And then he heard a reading from Isaiah. a potem usłyszał czytanie z Księgi Izajasza, Then Romans. potem z listu do Rzymian, Then the gospel. a potem z Ewangelii. He closed his Bible. Wtedy zamknął swoją Biblię, Bible is not only to be read, bo Biblię się nie tylko czyta, but to be proclaimed and heard. ale się jej słucha i również ją proklamuje. And he also remembered Paul's words. I wtedy przypomniały mu się słowa Pawła. Faith comes through hearing. Wiara rodzi się ze, Not reading. a nie z czytania. Faith comes through hearing. Wiara rodzi się ze słuchania. Of course, it has deeper meaning than this hearing. Oczywiście ma to dużo głębsze znaczenie niż nasz fizyczny słuch. But
physical hearing is also involved. ale fizyczny słuch jest też w to zaangażowany. Then there was a homily of the priest. Potem była homilia kapłana. As usual, not inspiring. Jak zwykle nic w niej nie było inspirującego. Quite normal. Normalna. And then A potem the priest took the bread in his hand. Kapłan wziął w swoje ręce chleb. And in Jesus, with Jesus, Przez through Jesus, Chrystusa, w Chrystusie i z Chrystusem. he said, Wypowiedział: this is my body. to jest moje ciało. My body. Moje ciało. Who is speaking? Kto w tym momencie mówi? Jesus is speaking. W tym momencie mówi Jezus. Jesus uses the mouth and tongue of the priest, Jezus posługuje się ustami i językiem kapłana, but his word is pronounced. ale to On wypowiada te słowa. So the priest is not speaking on his own. Kapłan nie mówi sam z siebie. He's speaking in Jesus, On mówi w Chrystusie, with Jesus, z Chrystusem through i Jesus, przez Chrystusa, for Jesus. dla Chrystusa. This is my body. To jest moje ciało. And he understood that the word catches life. I wtedy ten człowiek zrozumiał, że słowo używa. We say living word. My mówimy żywe słowo, Where does the word becomes alive? ale w którym momencie to słowo staje się żywe? At this moment, in the Kiedy sacrament. ono ożywa w tym momencie, w sakramencie. This is my body. To jest moje ciało. The word that is written in the Bible becomes alive. W tym momencie słowo zapisane w Biblii ożywa. I use the phrase, the word catches life and sprout. I ja posługuję się często takim określeniem, że słowo nabiera życia i kiełkuje. And then A potem the priest took the chalice, kapłan wziął kielich and in Jesus, przez Chrystusa, with Jesus, z Jezusem, through Jesus, w Jezusie, for Jesus. He says, this is my blood. powiedział: to jest moja krew. My blood. Moja krew. The word of God catches life. I Słowo Boże zapłonęło, The word becomes alive. ożyło. The man who was sitting at the back, I ten człowiek, który siedział z tyłu, he thought he has to run to the altar pomyślał sobie, że musi podbiec do ołtarza and touch Jesus and say like Thomas, i dotknąć Jezusa i powiedzieć jak Tomasz: my Lord, my God. Pan mój i Bóg mój. He wanted to do like Thomas. Chciał zrobić to, co Tomasz. Run to Jesus, Podbiec do Jezusa, touch him dotknąć Go and say, my Lord, my i God. powiedzieć: Pan mój i Bóg mój. But he told himself, Ale powiedział sobie: you are in a Catholic church. wiesz co, jesteś w kościele katolickim. Behave properly. Musisz się odpowiednio zachowywać. After a few minutes, Ale po paru minutach he heard one word 4 times. usłyszał 4-krotnie jedno słowo. 3 times in the mouth of the congregation. 3 razy wypowiedzieli je zgromadzeni, 1 time in the mouth of the priest. a raz wypowiedział je kapłan. Lamb of God who takes away the sin of the world. Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Lamb of God who takes away the sin of the world. Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Lamb of God Baranek Boży takes away the sin of the world. gładzi grzech świata. He knew this word, lamb. On znał to słowo baranek. It comes 28 times in the book of Apocalypse. Wiedział, że w Księdze Apokalipsy występuje ono 28 razy. He knew what is happening. I dokładnie wiedział, co się teraz dzieje. He thought like this, telling, I pomyślał sobie, hey Catholics, że zacznie krzyczeć: hej, katolicy! hey Catholics, Katolicy! do you know what is happening here? Czy wy wiecie, co się tutaj dzieje?
Heaven on earth. Niebo na ziemi. Heaven on earth. Niebo na ziemi. He was using a terminology of John Paul II. Posługiwał się terminologią Jana Pawła II. And John Paul II himself was using a terminology of the church fathers. A z kolei Jan Paweł II posługiwał się terminologią ojców Kościoła. He began to go to the Catholic Church every day. I od tej pory ten człowiek codziennie zaczął chodzić do Kościoła katolickiego. And he became a Catholic. A potem został katolikiem. You know him, Scott Hahn. Doskonale wiecie, o kim mówię. To Scott Hahn. Some of our Polish friends went to United States to live with him recently. Niektórzy z naszych przyjaciół z Polski byli niedawno u niego i na konferencji i razem z nim spędzili czas. He has written a book of Apocalypse. Napisał książkę na temat Księgi Apokalipsy. The Lamb's Supper. Uczta baranka. Holy Mass as heaven on earth. Msza święta jako niebo na ziemi. Television interviews, I think 13 months there was constant television program. 1-3 or 1-0? 1-3 or 1-0? 1-3. 13 months. 13 miesięcy miał jakąś stałą telewizyjną audycję. The Catholic bishops of the United States invited him to preach the annual retreat. Katolicy biskupi ze Stanów Zjednoczonych zaprosili go, by głosił dla nich doroczne rekolekcje. Vatican invited him to preach to the Vatican. Potem zaprosił go Watykan, by tam głosił rekolekcje. And he has written over 20 books. Napisał ponad 20 książek. No, Rome, Sweet Home. Nie wiem jak po polsku. Rzym słodki. W domu najlepiej. Albo Maryja, mama i Mother królowa. of God in the Word of God. Po angielsku to brzmi Matka Boża w Słowie Bożym. And many I books. wiele książek, które na pewno znacie. And he and his friend for Ignatius Press, they have Ale given nie mówcie, bo ja nie słyszę. he and his friend prepared a commentary for RSV, Revised Standard Version. Wraz ze swoim przyjacielem przygotował komentarz dla Revised Standard Version, Which is the official English version used która by jest Vatican. oficjalną wersją używaną przez Watykan, Biblii używaną przez Watykan. And individual books I have, but the whole Bible has not yet come. I ja kupuję poszczególne tomy, które się New Testament jest? New Testament has come. Mamy Nowy Testament jego i poszczególne księgi Starego Testamentu, ale jeszcze cała Biblia nie wyszła. So Lamb's Supper is available in Polish. Uczta baranka jest dostępna w języku polskim. You can read that. Przeczytajcie ją. Some of the things I have made use of in my book also. Posłużyłem się też tą książką Scotta Hahna, pisząc mój komentarz. So what is the book of Apocalypse? Więc czym tak naprawdę jest Księga Apokalipsy? Liturgy that is going on in heaven. Jest liturgią, która trwa nieustannie w niebie. And what is the Holy Eucharist? A czym jest Najświętsza Eucharystia? An anticipation of the heavenly liturgy on the earth. Jest antycypacją niebiańskiej liturgii na ziemi. So this is why we have two lines. Dlatego jest to rozpisane w dwóch liniach. On the top line I have given the liturgical terminology. U góry macie terminologię liturgiczną, And here a na apocalyptic dole terminology. terminologię apokaliptyczną. And these are the texts, chapter and verses. A nad nimi, czyli pomiędzy górą a dołem, macie teksty, do których akurat ta część się odnosi. So we will just rush through this structure. Przejdziemy teraz szybko przez tę strukturę. Chapter 1, verse 1 Rozdział 1, werset 1. till verse 20. Aż do wersetu 20. Chapter 1, verse 1 to 20. Apocalyptically speaking, this is the prologue. Mówiąc apokaliptycznie, to prolog. Liturgically speaking, it is the entrance. Mówiąc liturgicznie, jest to wejście.
entrance means not only entering to the Holy of Holies, A wejście to nie tylko wejście do miejsca Najświętszego, but the entrance ceremony. ale cała ceremonia na wejście. For example, there is the antiphon, entrance Na antiphon, przykład antyfona na wejście, then greeting, potem powitanie, address, blessing, potem słowo skierowane do wiernych i błogosławieństwo, doxology, doksologia, the response, Amen. Lud odpowiada amen. You can see all these things in this To verses. wszystko zobaczycie tutaj. And you will see in verse 9 and 10, W wersecie 9 i 10 zobaczycie, that phrase is very important. i te wersety są bardzo ważne. I was caught in the Spirit on the Lord's day. Ważne te słowa, że zostałem pochwycony w duchu w dniu pańskim. The Lord's day. W dniu pańskim. In the entire New Testament, we have this phrase only in the Apocalypse. W całym Nowym Testamencie to wyrażenie występuje jedynie w Apokalipsie. The Lord's day. Dzień pański. It is no more Sabbath. To już nie jest szabat, It is Lord's day. tylko jest to dzień pański. The day of his resurrection. Dzień Jego zmartwychwstania. Sunday. Niedziela. Not Saturday Sabbath. Nie sobotni szabat. The Lord's day. Dzień pański. And in chapter verse in the same chapter, verse 13, W tym samym rozdziale 1, w wersecie 13 you will see Jesus in the attire of the high priest. zobaczycie Jezusa w ubiorze najwyższego kapłana. Like Aaron in the Old Testament. Szaty najwyższego kapłana, jest ubrany tak jak Aaron w Starym Testamencie. So everything is liturgical. Wszystko jest tutaj liturgiczne. Lord's day, Dzień pański, Jesus as the priest, Jezus jako kapłan and prayers like liturgical i prayers. modlitwy takie jak modlitwy liturgiczne. So that is chapter 1. To jest rozdział 1. Chapter 2, Rozdział 2, this red at ta this moment. czerwona linia, Chapter 2 verse 1 od wersetu 1 up to here, aż do tego miejsca this spiral nature. jest to natura spiralna. I will explain why it is spiral. Wyjaśnię potem, dlaczego jest ukazałem to jak w formie spiralnej. Are 7 letters to 7 churches. Jest to 7 listów do 7 kościołów. So 7 letters to 7 churches. 7 listów do 7 kościołów. Tomorrow we will see the 7 churches. Jutro będę mówił o tych 7 kościołach. And you will also see almost this shape. I zobaczycie, że kształt to wszystko ma prawie taki. No, it's like an encyclical. Jest to jak encyklika, No, the churches are in a round almost. że kościoły są jak gdyby w kręgu, prawie że w kręgu. At that time it was the postal route. Wtedy, w tamtych czasach, to była trasa, którą zanoszono pocztę. But theologically, Ale teologicznie he begins with the best church Jan zaczyna od najlepszego kościoła, and ends with the worst one. a kończy na najgorszym. You know, so there is a reason why he chose this particular route. Dlatego jest powód, dla którego on wybrał taką, a nie inną trasę. We will see later. Potem to wszystko wam wytłumaczę. And why 7 churches? I powiem też, dlaczego jest 7 kościołów. And 7 churches of Asia. 7 kościołów Azji. Why? Dlaczego Azji? Yeah, so 7 churches, 7 Asia. kościołów z Azji. So all these have particular meaning. Wszystko to ma konkretne znaczenie. Just one word about this spiral nature. Jedno słowo o tej naturze spiralnej. With this corona global pandemic, Kiedy teraz mamy tą globalną pandemię koronawirusa, with a big flood in Germany, kiedy w Niemczech są tak ogromne powodzie, hot waves in Canada, kiedy w Kanadzie jest tak strasznie gorąco, we are witnessing unprecedented calamities.
Można powiedzieć, że jesteśmy w tej chwili świadkami klęsk żywiołowych bez precedensu. In Germany, they were telling in the last 800 years they have not seen a flood like this. W Niemczech mówią, że od 800 lat nie było takiej powodzi. When the warning was given, people refused to believe. Kiedy ostrzegano ludzi, że tak będzie, to ludzie nie wierzyli. No, we can manage water. Nie no, z wodą damy sobie radę. We have been working on it for the last 50 years. Przecież przez ostatnie 50 lat pracowaliśmy nad bezpieczeństwem wodnym. So we think maybe this time is the end of the world. No i zaczyna nam świtać, że może teraz jest koniec świata. Maybe this is the end of the world. Że może to jest koniec świata. During the communist time, W czasach komunistycznych maybe we thought this is Antichrist. Communism is Antichrist. pewnie myśleliśmy sobie, że komunizm to antychryst. Maybe this is one of the signs of the end of the world. Myśleliśmy, że tamto było jednym ze znaków końca świata. Before that, World War. A jeszcze wcześniej były wojny światowe. Many thought that Hitler would be the I Antichrist. wielu uważało, że Hitler jest antychrystem. So each time, Za każdym razem, let us say each era, albo nazwijmy to inaczej, w każdej epoce, no, think that maybe this is the end of the world. Our ludzie time is the end of the world. sądzą, że ich czas to czas końca świata. But when we think this is the end of the world, Ale kiedy wydaje nam się, że to koniec świata, all of a sudden it begins anew. nagle wszystko zaczyna się od nowa. No, there is a new beginning. Jest nowy początek. And that's why John puts it in spiral nature. I właśnie dlatego Jan temu wszystkiemu nadaje naturę spiralną. Like imagine the washing machine. Tak jak w pralce. Bęben pralki, wyobraźcie sobie, co tam się dzieje. And you are going to, and then you just throw. Lecisz, a na końcu cię wypluwa. You come with a new. I wychodzisz w nowych ubrankach. You think inside maybe I am finishing. Jak tam jesteś w środku, to myślisz, że to koniec. Maybe in the future they will invent new machines Może w przyszłości wynajdą nowe maszyny, where you need not give the clothes like this, no? gdzie nie będziesz musiał swoich ciuchów oddawać do prania, Like a car wash, you just stand there tylko wejdziesz tak jak do myjni samochodowej, and 2-3 times and you come out. obrócisz się i wyjdziesz już czyściutki. Maybe. Może tak będzie. Yeah. But if a hot summer is going on like this, Ale jeśli nadal będą takie gorące lata, we don't need a clothes. to w ogóle nam ciuchy nie będą potrzebne. How much money we can save? Wiecie, ile kasy zaoszczędzimy? Okay. So this spiral nature. A więc ta natura spiralna. No, you think that you are hurled Już ci się wydaje, że Curling, jesteś no? zwinięty w kłębek and you think that this is going to be the end, i myślisz, że już koniec, but all of a sudden there's a new beginning. ale nagle jest nowy początek. So that is why John used this spiral nature. I właśnie dlatego Jan posłużył się właśnie taką spiralną naturą. And then from chapter 4, Potem od rozdziału 4, verse 1 wersetu 1, to chapter 5:14, aż do 5:14 you have the most picturesque scene in the entire apocalypse. macie najbardziej obrazowe sceny w całej Apokalipsie. In chapter 4, W rozdziale 4 we have the description of the throne, macie opisany tron. God the Father. Bóg Ojciec. God the Father is presented as the throne. Bóg Ojciec jest przedstawiony jako tron. Today we have difficult to speak about rainbow Dzisiaj ciężko nam mówić o tęczy because of LGBT. ze względu na LGBT, So don't think LGBT people are around the throne. a więc niech wam się nie wydaje, że przedstawiciele z LGBT są wokół tronu, But there is a rainbow ale jest tam tęcza around the throne, wokół tego tronu. and this rainbow has deep sense. I ta tęcza ma głęboki sens. We have rainbow in the Old Testament W Starym Testamencie mamy tęczę during Noah's time. w czasach Noego. There it has a different meaning. There in the Old In Testament. Noah. U Noego tęcza ma inne znaczenie.
In ancient times, W czasach starożytnych, when the weapon of war was arrow and bow. kiedy narzędziem walki były strzały i łuki And when there is no war, i przychodził czas pokoju, they hang the bow on the trees, wtedy łuki wieszano na drzewach. which means it is time of peace. I to oznaczało, że był to czas pokoju. You don't need to carry the bow. Że już nie trzeba nieść na ramieniu łuku. Time of peace. To czas pokoju. God hanged his bow in the clouds. I Bóg zawiesił też swój łuk na obłokach. That means God is not on war with humanity. I to oznaczało, że Bóg nie jest na ścieżce wojennej z ludzkością. There is time of peace. Że nastąpił czas pokoju. That meaning is included in the Apocalypse. I to znaczenie jest również zawarte w Księdze Apokalipsy. But in the Apocalypse it is more of the radiance of divinity. Ale w Apokalipsie tęcza czy łuk ma znaczenie jeszcze głębsze. Ona ma oznaczać to, jak lśni boskość. God is presented as a throne with Bóg some jest wonderful colors. przedstawiony jako tron, który ma przecudowne kolory. And then in chapter 5, A potem w rozdziale 5 we have again an important picture. znów mamy bardzo ważny obraz. A lamb standing as the slaughtered. Baranek stoi, chociaż jest zabity. A lamb, Baranek it is standing, stoi, but it is killed. a jest zabity. It was killed, but it is standing. Został zabity, a stoi. And it is seen between the throne and the four creatures. I tego baranka widzimy pomiędzy tronem a 4 stworzeniami. The position of the lamb is very important. I to umiejscowienie baranka jest bardzo ważne. No, between the throne and the four creatures. Pomiędzy tronem a 4 stworzeniami. The lamb is seen there Tam widzimy baranka as the mediator. jako pośrednika. I will later tell you what the four creatures mean. Później wam wytłumaczę, czym są te 4 postaci, te 4 stworzenia. So the lamb is standing before God. A więc baranek stoi przed Bogiem. The lamb is standing between the four creatures and God the Father. Stoi pomiędzy 4 stworzeniami a Bogiem Ojcem. And we will speak, if time allows, about the lamb. Jeśli czas na to pozwoli, to opowiem wam o baranku. And from a liturgical point of view, Z liturgicznego punktu widzenia, this one I did not explain a nie liturgically. powiedziałem wam o tym znaczeniu liturgicznym. You see, after the entrance ceremony, we have the act of penitence. Po ceremonii na wejście mamy akt pokuty. I confess to Almighty God. Wyznaję Bogu Wszechmogącemu. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. That is penitential service. To jest nabożeństwo pokutne. These 7 letters are penitential service. 7 letters. 7 listów to nabożeństwo pokutne. For example, the risen Lord tells Na przykład zmartwychwstały Pan mówi to the angels of each church, do anioła każdego z kościołów: I know your good works. znam Twoje dobre czyny. And he explains what all good works they have I done. tłumaczy, jakie dobre czyny ten kościół wykazał. Yet, Ale I have this against you. mam przeciwko Tobie to: You have lost the first love. utraciłeś pierwszą miłość. That was the accusation against the church in Ephesus. To było oskarżenie przeciwko kościołowi w Efezie. Remember your first day of dating or as a fiancé? Przypomnij sobie swoją pierwszą randkę. What all things you are speaking? Jak pięknie przemawiałeś. Your eyes, your Masz lips. takie śliczne oczy, a usta. Now what do you say? A teraz co mówisz? Will you please get lost? No u nas się mówi: patrz się stracić. Nie wiem, jak u was się mówi. You have lost your first love. Spadaj, czyli utraciłeś swoją pierwszą miłość. I know your good works, Znam Twoje dobre czyny, but you have lost your first love. ale utraciłeś swoją pierwszą miłość. Turn, get up.
A więc nawróć się, odwróć się, wstań and do the works of your first love. i czyń dzieła Twojej pierwszej miłości. That is the 7 letters to the 7 churches. To jest te 7 listów do 7 kościołów. This throne and the lamb, Tron i baranek. from a liturgical point of view, Z liturgicznego punktu widzenia is the liturgy of the word. jest to liturgia słowa. John, when he saw Kiedy Jan to wszystko zobaczył, a scroll that is sealed, kiedy zobaczył ten zwój zapieczętowany, and he was crying zaczął płakać, because there is nobody who is worthy to open this sealed scroll. ponieważ nie znalazł się nikt, kto byłby godzien odpieczętować ten zwój. It contains the destiny of the world. A przecież zwój ten zawiera przeznaczenie świata. Who is Mówi o tym, jakie są losy świata. Who is worthy to open it? Kto jest godzien, by go otworzyć? Nobody in the world. Nikt na całym świecie się nie So znalazł. John was crying. Więc Jan zaczął płakać. The angel said to him, Wtedy anioł mu powiedział: don't cry. nie płacz, There is Lion of Judah. bo jest lew Judy. He heard Lion of Judah. I Jan usłyszał lew Judy. Angel said, Lion of Judah. Anioł powiedział lew Judy. And John turned A Jan się obrócił and he saw Lamb of God. i zobaczył baranka Bożego. You see, hearing and seeing. Widzicie, słyszenie i widzenie There is difference. to są dwie różne rzeczy. He heard Lion of Judah Usłyszał lew Judy, and he saw Lamb. a zobaczył baranka. Lion of Judah is the Lamb of God. Lew Judy to baranek Boży. Because he is slaughtered and has come back to life, Ponieważ został zabity i wrócił do życia. he is worthy to open the scroll. Dlatego jest godzien, by otworzyć zwój. You look at today's liturgy. Popatrzcie na dzisiejszą liturgię. The priest opens the scroll Kiedy kapłan otwiera zwój and there is incensing, i zaczyna się okadzanie. which we find in the book of Apocalypse. To wszystko mamy w Księdze Apokalipsy. Maybe day after tomorrow I will speak about the meaning of this incensing. Może pojutrze uda mi się wam powiedzieć na temat okadzania. So let us not go to the details now. Więc nie wchodźmy teraz w szczegóły. So the scroll is opened A więc zwój zostaje otwarty by the Lamb. przez baranka. You feel Koniec? tired? You want a break? Trzeba kończyć, tak? Maybe just stand up and sit down. You have 10 more minutes because Okay. they need to go and get kids. Okay. So, liturgy of the word. Liturgia słowa. The Lamb receives the scroll from the throne Baranek bierze zwój z tronu, and opens the scroll. otwiera ten zwój And that is liturgy of the word. i to jest liturgia słowa. And then we have homily, Potem mamy homilię. which is presented apocalyptically Apokaliptycznie jest to przedstawione as 7 seals. za pomocą 7 pieczęci. One by one, the seals are opened. Te pieczęci są otwierane, łamane, jedna po drugiej. And very interestingly, Ciekawe jest to, there is a gap between the 6th and the 7th seal. że pomiędzy 6. a 7. pieczęcią następuje pewien czas, jest przerwa. Here we have only 6 seals. Tutaj mamy tylko 6 pieczęci. 7th seal 7. pieczęć is the first trumpet. jest pierwszą trąbą. 7th seal is the first trumpet. 7. pieczęć jest pierwszą trąbą. The spiral nature. I znów mamy tą spiralną naturę. In the gap between the 6th and the 7th seal, A w tej luce, w tej przerwie pomiędzy 6. a 7. pieczęcią you have the prayer of the faithful. mamy modlitwę świętych.
Apocalyptically, Przepraszam, liturgicznie modlitwa wiernych, natomiast apokaliptycznie we have 144,000 people mamy 144 000 ludzi from the chosen race z wybranej rasy and a countless multitude i nieprzebrany, niepoliczalny tłum from all nations, ze wszystkich narodów, all language. ze wszystkich języków. And what are they doing? I co robią? They have the palm leaves in their hands. Trzymają w rękach liście palmy. In heaven, they hold the palm leaves. W niebie trzymają liście palmy. We use it on Palm Sunday. A my posługujemy się tymi liśćmi w niedzielę palmową. Why? Why palm? Dlaczego liście palmy? The Greek word for palm Bo is greckie słowo palma to phoenix. Feniks. The Greek word for palm is phoenix. Greckie słowo palma to Feniks. But phoenix is also the name of a particular bird. Ale wiecie, że Feniks to również nazwa określonego ptaka. Only one of its kind. Jest tylko jeden taki ptak. And when it dies, Kiedy Feniks umiera, it resurrects from its own ashes. odradza się z własnych popiołów. A typical example for Jesus' death and resurrection. Czyli jest to typowy przykład śmierci i zmartwychwstania Jezusa. So they are holding palm leaves. Dlatego trzymają liście palmy. Jesus died and risen. Jezus umarł i zmartwychwstał. They are dead and risen. A oni również umarli i zmartwychwstali. And they make a procession. I idą w procesji. Saints, Święci. liturgy of the faithful, the prayer of the faithful. Modlitwa wiernych. The Jehovah Witnesses, Świadkowie Jehowy, they said this 144,000 people, there will be only 144,000 people in heaven. Świadkowie Jehowy twierdzą, że w niebie będzie tylko 144 000 ludzi. And when their number increased more than 144,000, Kiedy pojawiło się więcej niż 144 000 świadków Jehowy, they did not know what to say. to już nie wiedzieli, co mają mówić. And they forget that in the same chapter it is written, I w ogóle nie zwrócili uwagi na to, że w tym samym rozdziale napisane jest, a multitude which no human being can count. że jest tam tłum tak ogromny, którego żaden człowiek nie jest w stanie zliczyć. From all nations, Ze wszystkich narodów, all races, wszystkich ras, all language. wszystkich języków. In the same chapter. W tym samym rozdziale to jest napisane. I hate these denominations because of this. I właśnie z tego powodu nie cierpię tych denominacji. They take only what is pertaining to them Bo biorą sobie tylko ze słowa to, co im pasuje and reject the word of God. i odrzucają Słowo Boże. If there is a hell, it is for them. Jeśli istnieje piekło, to ono jest dla nich. I don't want the Jehovah Witnesses to go to hell. Ja nie chcę, żeby świadkowie Jehowy poszli do piekła, But I strongly think that they commit a sin against the Holy Spirit. ale jestem mocno przekonany, że oni popełniają grzech przeciwko Duchowi Świętemu. My next book will be Devil's Watchtower. Następną książkę, którą napiszę, będzie miała tytuł Strażnica Szatana. Devil's Watchtower. Grubo. Strażnica Szatana. Okay. Maybe we have to stop or? Kończymy? Tak. Okay. 1 second. No to sekundę mi dajcie. There's a book 666. Znacie już tą książkę 666? You had last year. You had. They ordered, I Okay. sent it to Okay. them. So many of the questions that you raise Wiele z tych pytań, które mi zadajecie, are explained in this one. są wyjaśnione w tej właśnie książce. No. Where shall we baptize? Gdzie mamy chrzcić? In the running water of a W river, wodzie bieżącej, w rzece, or the living water from the open side of czy w Jesus? żywej wodzie z otwartego boku Jezusa? And how do you get this living water from the open side of Jesus? Skąd wziąć żywą wodę z otwartego boku Jezusa? So every question relate to is connected to another question. Jedno pytanie wiąże się z drugim.
So I ask you to read and reread and study. Bardzo was proszę, żebyście tę książkę przeczytali wielokrotnie i właściwie nauczyli się jej. These books are not just to be read and throw. Te książki, które wam proponuję, nie są do przeczytania i odstawienia na półkę. Read and take a note. Te książki trzeba przeczytać, robiąc z nich notatki. Seriously. Poważnie je potraktować. And we are going to preach. I potem głosić na ich podstawie. And bring back all these people back to the church. I przyprowadzać wszystkich z powrotem do kościoła. So each one should take upon yourself the responsibility. Na każdym spoczywa ta odpowiedzialność. And if you come across new questions, A jeśli zrodzą się w was nowe pytania, please raise proszę zadawajcie mi je. or please write to me. Napiszcie do mnie. No, we have time to give you the answers. Mam czas, żeby wam na te pytania odpowiedzieć. I will do the Bible in my time. Biblię przetłumaczę w swoim czasie, But these things also can be written. ale te rzeczy też mogę pisać. 2 books are yet to come. One on the name of God. Kasia w tej chwili tłumaczy 2 książki. Jedną pod tytułem Imię Boga And his epithets. i Jego przymioty. Another one on discipleship. Druga książka, na którą pracuję, to Uczniostwo In the Old Testament, in the New w Testament. Starym i w Nowym Testamencie. And some of you are subscribers to Prosto do Biblii. Czy ktoś z was subskrybuje Prosto do Biblii, Yeah. mój kanał? Yeah. Learn every week only 20 minutes. Co tydzień tylko 20 minut. Uczcie się ze mną And take a note. i róbcie notatki. One boy from India. Pisze do mnie jeden chłopak z Indii. If her husband does not upload on Saturday, he writes to me an email. Za każdym razem, kiedy mąż Kasi nie zdąży w sobotę załadować nowego odcinka, to ten facet z Indii do mnie pisze. Father, will you please remind them Ojcze, to upload it? przypomnij im, żeby załadowali nowy odcinek. And one day he sent me the note that he has prepared Kiedyś przysłał mi swoje notatki, które zrobił na tej podstawie. for Law of Moses, prophets, Tak jak prosiłem w 4 osobnych zeszytach dla prawa mojżeszowego, dla proroków. and I sent to Kasia. I posłałem je Kasi, So there are some people who take it seriously. żeby zobaczyła, że są ludzie, którzy te nauki traktują poważnie. So I recommend this to you also. Was również zachęcam, żebyście tego słuchali. And you write your own individuals also. Your individuals, insights. Jak będziecie słuchać tych moich nauk, to piszcie też swoje własne notatki, swoje własne przemyślenia. I learn many things from you. Bo ja bardzo wiele uczę się od was. This is how we learn, we grow. W taki sposób wzrastamy. So in this book I have written, W tej książce napisałem, why do we say only the Catholics have these 2 sacraments? dlaczego mówimy, że tylko katolicy mają te 2 sakramenty. The sacrament of baptism Sakrament chrztu and also the sacrament of the Holy i Eucharist. sakrament Najświętszej Eucharystii. The living water and the living blood from the open side of Jesus. Czyli żywą wodę i żywą krew z otwartego boku Jezusa. Details I will give you in another O conference. szczegółach powiem wam kiedy indziej. Amen.